Badarpur Railway Station, Assam. Ticket counter. Jan Shatabdi Express has arrived to Badarpur from Agartala. The same train will be heading to Khongsang. Khongsang is in Manipur. 1 year.